haste gnangoi AI video shahar jagai tongmani mangple nukha omhai keno thangnai salkisa sakango hathai Kotor ni kaisa lokrongni najjangnai thayo Borokno Kosol Khlai tongni mangple nogui kemang jalamani koktoma ubi gubuno de otogno nukha nake AI video bai Swnamui mangple da ongkha jeri nai thaiklayo tabo phia chung koktomani bising bisao omhai AI video rokno swnai bakare ubi mangple rokno pirkhe balai no janai phia kabangma lokorok tabo AI tamo sawi manja omhai borok botongo haini bagai social media o viral khlaya keno hamnai